mit seinem Lieder über Land, Leute. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, was ist denn jetzt schon wieder? Ah, jetzt is Schluss, Frau Krummelwiedig. Schau mal doch so. Jetzt is Schluss. Ah, Sie sin doch gar net gelad. Das ist doch das Allerletzte, do han ich mir extra den Jupiter gekaaft. Do ging ich doch mein Lebtag damit, das ist doch das Allerletzte.